Mi punto di enfoke ta diversidat den estudio. Esei ta mi number un, mi prioridat, esei mi ta bai p'e. Anto esei lo mi traha hopi duru a. Tin tin hopi estudio ku bo por kis aki na Boneiru, pero mi ke mira mas manera parti di media. Un tiki mas atenshon riba esei. Bo komo manera ku esei ta bai stòp tambe, ke mi esei ta mi ta hopi preokupá pa esei pasobra tin mayoria studiante ku ke hasi media. Komo ku awor ke parti di social media ta un kos hopi grandi i bo por biba for di dje. Tin prueba ku bo por biba for di dje. I esei nos mester buta atenshon p'e pa anto no esei so dis pa nos promove nos muchanan pa bai den media pero tambe pa nos Boneiru. Nos Boneiru yega mas aya. Pa tur hende mira ku ey Boneiru tambe ta eksistí. Esei ta mi punto di prioridat awor aki pa ku e preokupashon ku mi tin. Kiko eigenlijk ta bo motivashon na e hóbennan pa hasi uso di nan derecho di voto? Oke, ta hopi importante pa abo komo hóben vota, komo ku bo desishon tambe ta konta. Por ta awor ki bo no ta mira e balor, pero aki kuater aña bo lo mir'é i lo bo ta, no ta bisa lástima, pero lo bo tin e bisa ku ami tambe a forma parti di e eskoho ku a a sosodé e kuater añanan aki. I p'esei mi ta motivá abo komo hoben pa hasi uso di bo derecho di vota i bo demas famia tambe. Bo topa un hoben ta bisa bo ku e no tin interes den politika, e tin su derecho di voto, e no ta bai vota. Kon lo bo motiv'é p'e bai vota? Ok, lo mi splik'é e puntonan esensial di kon bo tin ku vota, manera mi a bisa awor esei ta un kòrtiku, pero lo mi splik'é, lo mi purba komprondé tambe dikon e no ke vota i asina nos por palabrá algu Ku tòg lo mi por pensa ku e lo kambia di pensamentu pa e por vota tòg. Pero awor aki e ta algu hopi esensial, hopi, e ta un kos ku bo tin ku hasi, pasobra ku ora bon e ta depende di abo tambe. Ku bo ta abo ta e hopi di mas yòn riba bo lista. Awor ku bo a realisá esei, ki sintimentu esaki ta trese serka bo? Esaki ta duna mi un push hopi mas tantu pa mi traha mas duru i mas mihó tambe pa nos Boneiru.